Lafami e fidel Lotover, ki manier Bonswar Moris ek Rodrig zordi vandredi swar la, nou anvi fer zot leker bat pli vit. Nou la pou viv enn sware extraordiner ek pou tir set nimero mazik ki kapav transform zot lavi ek fer zot vinn milioner zordi, se swar. Eski zot inn pare pou sa big win 1 milion roupi an ze la? Alor, bann ofisie GRA, ofisie de lapolis de ze ek bann ofisiel Lototech deza pre. Kouma sak tiraz big win, peye bank sek, pre pou top depar? 3, 2, 1, se parti! Mo swet zot tou bonn sans. Vandredi, nou chill ek nou met enn ti kamat dan lantouraz pou zot. Alor, Lotover so big win 1 milion roupi, minimum 1 milion garanti, san rollover, san dout, Lotover peye bank sek sak tiraz. Alor, premie boul, pran zot tiket an me. Pran zot resi an me. Premie boul pa pou tarde pou sorti, alor sispans, sispans. Ariv notre premie boul, se le nimero 20. Alor, zot pe swiv avek boukou de pasians, an esperan. Alor, je pense que nou ena boukou de bann personn, bann zwer Lotover ki happy an se moman. Alor, nimero 16, deziem boul, medam e mesie, zoli depar. Ki kone, 1 milion roupi kapav vinn pou ou se swar. Alor, trwaziem boul. Trwaziem boul, verifion. Se le nimero 5. Sak tiraz, sak nimero ki sorti, fer azout enn ti batman dan leker, nespa? Zot pou dakor avek mwa. Alor, mo konpran zot. Katriem boul. Katriem boul ariv. E se le nimero 25. Avek Lotover, ou zame kone kan, kot sa, ou lasans kapav porte. Alor, mo swet zot tou ankor bonn sans, bonn sans. Sinkiem boul ariv. Sinkiem boul, dekouvron, se le nimero 8. Nou koz enn tipe pli pre ar sikse la. Alor, sispans, sispans, pasians, pasians. Avan dernie boul, pa pou tarde. Alor, siziem boul, se le nimero 4. Enn dernie nimero ankor pou zot ki kapav fer zot vinn milioner se swar. Ki kone, kapav ou zour zordi. Alor, setiem e dernie boul, se le nimero 9. E zis set nimero pou fer zot rev vinn realite, li devan lor lekran. Rezilta tiraz vandredi 3 oktob an ord asandan, nimero 4, 5, 8, 9, 16, 20 ek 25. Big Win peye bank sek fer enn gran gagnan ki ranport 1 435 598 roupi. Felisitasion a nou gran gagnan. Pa bliye fami, Lotover Big Win garanti peye tou le vandredi ek mardi. De fwa loportinite pou vinn milioner. Prosin randevou, mardi 7 oktob avek Big Win 1 milion roupi minimum peye bank sek. Bye bye fami, bonn sware, Manishma for Lotover from Lototech Studio.